Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхина волу стаг лийча а вина, цунна тӀехь сакхт деллахь, и сакхт хьулдина волуш волу стага АллахӀ Дала 40 къин гечдар ду цунна аьлла. Ткъа цунна марчо хьарчийна волу стагана АллахӀ Дала ялсаманчуьра дарий духар кечдийр ду, шен бусулба ваша я йиша дӀакхелхича, цунна каш даьккхина, иза дӀавоьллина волчу стагана АллахӀ Дала оцу стагана чухула цӀено а кечйина, къематде тӀедаллалц оцу чохь Ӏайтина санна, ялх лайтар ду цунна аьлла. Цунна маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, къематде тӀекхаччалц и велла волу стаг каш чохь мел ву, оцу каш даьккхинчунна саца а ца сецча, тӀаьхьа а яхаш, ял ю бохург ду аса. Деза хила долчу, йоккха ял йолуш йолчу Ӏамалах ду-кх каш даккхар. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ шен лайна гӀонехь ву, и лай шен бусулба вешан гӀонехь мел ву аьлла. Иштта шен бусулба вешан тӀера цхьа бала дӀаайбинчунна АллахӀ Дала эхартахь болу бала дӀаайбийр бу аьлла. Кхелхинчунна а доккха гӀуллакх ду оцу каш доккхучо деш дерг, ткъа тӀаьхьа бисина болу, цунна дийна болчу нахана доккха гӀо-накъосталла ду. АллахӀ Дала аьлла Къуръан чохь: «Куллу нафсин заикъатул маут», массо а дегӀ валар Ӏовшур долуш ду аьлла-кх, оцу валарх хьалха волуш цхьаллиг цхьаъ вац. Пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха шу кешнашка ма гӀо олуш вара ша, хӀинца кешнашка гӀолаш, фа иннаха тузаккирул маут, валар дагадайтуш хӀума ду шуна иза аьлла. ТӀаккха каш чу хӀора а кхача везаш ву-кх вай. Пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика Ӏамал йина волчу стагана и дика Ӏамал каш чу а еана, хаза хьожа йолуш, куц хаза долуш, тӀедоьгӀна долу духар хаза долуш куьце а ялийна, оцу каш чу хьайогӀург ю дика Ӏамал. Цо кхаъ боккхур бу, и стаг декъала хир бу, оцу каш чохь цунна ялсаманен беш, ялсаманчуьра хьожа а хилийтург ю Дала. Цунна са къематде даллалца ялсаман чохь а хилийтург ду. Амма вон Ӏамал шена волуш волу стаг, АллахӀан, цуьнан элчан муьтӀахь ца хила волуш волу стага, цунна вон Ӏамал оцу каш чу хьаена, вон хьожа йолуш, бедарш боьха йолуш, ирча сурт долуш, цу чохь цо вон кхаъ боккхур бу, кашо тӀе а Ӏоьдина, пӀендарш цу чу дахийта шорг хир бу. АллахӀ Дала цу мел долчу хӀуманах ларбайла вай, вай каш чохь ялсаманен беш яйла, ялсаманен хьожа яйла, вай декъала а байла, оцу каш чохь долу барзах дахар, цул тӀаьхьа къематде тӀедезачу ялсаман чу боьлхучарах байла вай. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.